Yakkhasaṃyuttaṃ. Indakhaggo. Indakhasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati indakūṭe pabbate indakassa yakkhassa bhavane. Atha kho indako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Rūpaṃ na jīvanti vadanti buddhā, kathaṃ tvayaṃ vindatimaṃ sarīraṃ? Kutassa atthi yakhapiṇḍameti, kathaṃ nvayaṃ sajjati gabbharasminti? Paṭhamaṃ kaḷalaṃ hoti, kaḷalā hoti abbudaṃ, abbudā jāyate pesī, pesī nibbattati ghano, ghanāpasākhā jāyanti kesā lomā nakhāpi ca. Yañcassa bhuñjate mātā annaṃ pānañca bhojanaṃ, tena so tattha yāpeti mātukucchigato naroti. Sakkasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho sakkanāmako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Sabbagandhappahīnassa vippamuttassa tesato, samaṇassa na taṃ sādhu yaññamanusāsatīti. Yena kenaci vaṇṇena saṃvāso sakka jāyati, na taṃ arhati sappañño manasā anukampituṃ. Manasā ce pasannena yadaññamanusāsati, na tena hoti saṃyutto sānukampā anuddayāti. Sūcilomasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā gaṅgāyaṃ viharati ṭhaṅkitamañce sūcilomassa yakkhassa bhavane. Tena kho pana samayena kharo ca yakkho sūcilomo ca yakkho bhagavato avidūre atikkamanti. Atha kho kharo yakkho sūcilomaṃ yakkhaṃ etadavoca: Eso samaṇoti. Neso samaṇo, samaṇako eso. Yāva jānāmi yadi vā so samaṇo, yadi vā pana so samaṇakoti. Atha kho sūcilomo yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato kāyaṃ upanāmesi. Atha kho bhagavā kāyaṃ apanāmesi. Atha kho sūcilomo yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Bhāyasi maṃ samaṇāti? Na khvāhantaṃ āvuso bhāyāmi, api ca te samphasso pāpakoti. pañhaṃ taṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me samaṇa na byākarissasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te phālissāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipissāmīti. Na khvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya, yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā phāleyya, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho Sūcilomo yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Rāgo ca doso ca kuto nidānā, aratī ratī lomahaṃso kutojā, kuto samuṭṭhāya manovitakkā, kumārakaṭṭhaṅkamivossajjantīti. Rāgo ca doso ca ito nidānā, aratī ratī lomahaṃso itojā, ito samuṭṭhāya manovitakkā, kumārakaṭṭhaṅkamivossajjanti. Snehajā attasambhūtā nigrodhasseva khandhajā, puthū visattā kāmesu māluvāva vitatā vane. Ye naṃ pajānanti yato nidānaṃ, te naṃ vinodenti suno hi yakkha. Te duttaraṃ oghamimaṃ taranti, atinnapubbaṃ apunabbavāyāti. Maṇibhaddasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Magadhesu viharati Maṇimālake cetiye Maṇibhaddassa yakkhassa bhavane. Atha kho Maṇibhaddo yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi. Satimato sadā bhaddaṃ satimā sukhamedhati, satimato suceseyyo verā ca parimuccatīti. Satimato sadā bhaddaṃ satimā sukhamedhati, satimato suveseyyo verā ca parimuccatīti. Yassa sabbamahorattaṃ ahiṃsāya rato mano, mettaṃ so sabbabhūtesu veraṃ tassa na kenacīti. Sāṇusuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena aññatarissā upāsikāya sāṇunāma putto yakkhena gahito hoti. Atha kho sā upāsikā paridevamānā tāyaṃ velāyaṃ imā gāthāyo abhāsi. Cātuddasiṃ pañcadasiṃ yāva pakkhassa aṭṭhamī, pāṭihāriyapakkhañca aṭṭhaṅgasusamāgataṃ, uposathaṃ upavasanti brahmacariyaṃ caranti ye. Na tehi yakkhā kīlanti iti me arahataṃ sutaṃ. Sadāni ajja passāmi yakkhā kīlanti sānunāti. Cātuddasiṃ pañcadasiṃ yāva pakkhassa aṭṭhamī. Pāṭihāriyapakkhañca aṭṭhaṅgasusamāgataṃ. Uposathaṃ upavasanti brahmacariyaṃ caranti ye. Na tehi yakkhā kīlanti sāhu te arahataṃ sutaṃ. Sānuṃ pabuddhaṃ vajjāsi yakkhānaṃ vacanaṃ idaṃ. Mā kāsi pāpakaṃ kammaṃ āvī vā yadi vā raho. Yañceva pāpakaṃ kammaṃ karissasi karosi vā, na te dukkhā pamuccatthi uppajjāpi palāyatoti. Mataṃ vā amma rodanti yo vā jīvaṃ na dissati. Jīvantaṃ amma passanti kasmā maṃ amma rodasīti. Mataṃ vā putta rodanti yo vā jīvaṃ na dissati. Yo ca kāme chājitvāna punarāgacchate idha. Taṃ vāpi putta rodanti punajīvaṃ mato hi so. Kukkulā ubbhato tāta kukkulam patitumicchasi. Narakā ubbhato tāta narakam patitumicchasi. Abhidhāvata bhaddante kassa ujjhāpayāmase. Ādittānīhaṭaṃ bhaṇḍaṃ punaḍayhitumicchasīti. Bhayaṅkarasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā Anuruddho Sāvatthiyaṃ viharati Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Anuruddho rattiyā pacchūsasamayaṃ paccuṭṭhāya dhammapadāni bhāsati. Atha kho Bhayaṅkaramātā yakkhinī puttakaṃ evaṃ tosesi: Mā saddaṃ kari Bhayaṅkara, bhikkhu dhammapadāni bhāsati. Api ca dhammapadaṃ vijānīya paṭipajjema hitāya no siyā. Pāṇesu ca saṃyamāmase, sampajānamusā na bhaṇāmase. Sikkhema susīlamattano, api muccema pisācayoniyāti. Punabbasasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Sāvatthiyaṃ viharati Jetavane Anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū nibbānapaṭisaṃyuttāya dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti. Te ca bhikkhū aṭṭhikatvā manasikatvā sabbacetaso samannāharitvā ohitasotā dhammaṃ suṇanti. Atha kho Punabbasu mātā yakkhinī puttake evaṃ tosesi: Tuṇhī uttarike hohi, tuṇhī hohi Punabbasu. Yo ahaṃ buddhaseṭṭhassa dhammaṃ sossāmi satthuno. Nibbānaṃ bhagavā āha sabbagandhappamocanaṃ. Ativelā ca me hoti asmiṃ dhamme piyāyanā. Piyo loke sako putto, piyo loke sako patī. Tato piyatarā mayhaṃ assa dhammassa magganā. Na hi putto patī vāpi piyo dukkhā pamocaye. Yathā saddhammassavanaṃ dukkhā moceti pāṇinaṃ. Loke dukkhapare tasmiṃ jarāmaraṇasaṃyute, jarāmaraṇamokkhāya yaṃ dhammaṃ abhisambuddhaṃ, taṃ dhammaṃ sotumicchāmi tuṇhī hohi punabbasoti. Ammane byāharissāmi tuṇhībhūtāya muttarā. Dhammameva nisāmehi saddhammassavanaṃ sukhaṃ. Saddhammassa anaññāya amma dukkhaṃ carāmase. Esa devamanussānaṃ samullānaṃ pabhaṅkaro, buddho antimasārīro dhammaṃ deseti cakkhumāti. Sādhu kho paṇḍito nāma putto jāto uresayo. Putto me buddhaseṭṭhassa dhammaṃ suddhaṃ piyāyati. Punabbasu sukhī hohi ajjāhamhi samuggatā. Diṭṭhāni ariyasaccāni uttarāpi suṇātu meti. Sudattasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati sītavane. Tena kho pana samayena anāthapiṇḍiko gahapati rājagahaṃ anuppatto hoti kenacideva karaṇīyena. Assosi kho anāthapiṇḍiko gahapati, buddho kira loke uppannoti. Tāvadeva ca pana bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamitukāmo ahosi. Atha kho anāthapiṇḍikassa gahapatissa etadahosi: Akālo kho ajja bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamituṃ. Sve dānāhaṃ kālena bhagavantaṃ dassanāya upasaṅkamissāmīti. Buddhagatāya satiyā nipajji, rattiyā sudaṃ tikkhattuṃ uṭṭhāsi pabhātanti maññamāno. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena sīvathikadvāraṃ tenupasaṅkami, amanussā dvāraṃ vivaриṃsu. Atha kho anāthapiṇḍikassa gahapatissa nagaramhā nikkhamantassa āloko antaradhāyi, andhakāro pāturahosi, bhayañcambhitattaṃ lomahaṃso udapādi. Tato va puna nivattitukāmo ahosi. Atha kho sīvako yakkho antarahito saddamanussāvesi: Sataṃ hatthī sataṃ assā sataṃ assatarī rathā, sataṃ kaññā sahassāni āmuttamaṇikuṇḍalā, ekassa paṭhavītihārassa kalannagghanti soḷasiṃ. Abhikkāma gahapati, abhikkāma gahapati, abhikkāmanante seyyo no paṭikkāmananti. Atha kho anāthapiṇḍikassa gahapatissa andhakāro antaradhāyi āloko pāturahosi. Yaṃ ahosi bhayañcambhitattaṃ lomahaṃso so paṭippasambhi. Dutiyampi kho. Tatiyampi kho anāthapiṇḍikassa gahapatissa āloko antaradhāyi andhakāro pāturahosi. Bhayañcambhitattaṃ lomahaṃso udapādi. Tato va puna nivattitukāmo ahosi. Tatiyampi kho sīvako yakkho antarahito saddamanussāvesi. Sataṃ hatthī sataṃ assā sataṃ assatharī rathā sataṃ kaññā sahassāni āmuttamaṇikuṇḍalā. Ekassa padavittihārassa kalannagghanti soḷasiṃ. Abhikkāma gahapati, abhikkāma gahapati, abhikkāmanante seyyo no paṭikkāmananti. Atha kho anāthapiṇḍikassa gahapatissa andhakāro antaradhāyi āloko pāturahosi. Yaṃ ahosi bhayañcambhitattaṃ lomahaṃso so paṭippasambhi. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena sītavanantenupasaṅkami, tena kho pana samayena bhagavā rattiyā paccūsasamayaṃ paccuṭṭhāya ajjhokāse caṅkamati. Addasā kho bhagavā anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna caṅkamā orohitvā paññatte āsane nisīdi. Nisajja kho bhagavā anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ etadavoca: Ehi sudattāti. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati nāmena maṃ bhagavā ālapatīti. Tattheva bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavantaṃ etadavoca: Kacci bhante bhagavā sukhamasayitthāti. Sabbadā ve sukhaṃseti brāhmaṇo parinibbuto, yo na limpati kāmesu sītibhūto nirupadhi. Sabbā āsattiyo chetvā vineyya hadaye dharaṃ, upasanto sukhaṃseti santiṃ pappuyya cetasoti. Paṭhamasukkasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena sukkā bhikkhunī mahatiyā parisāya parivutā dhammaṃ deseti. Atha kho sukkāya bhikkhuniyā abhippasanno yakkho rājagahe rathikāya rathikaṃ siṅghāṭakena siṅghāṭakaṃ upasaṅkamitvā tāyaṃ velāyaṃ imā gāthāyo abhāsi: Kiṃ me katā rājagahe manussā madhuphītāva seyyare, Ye sukhaṃ na payirupāsanti, desentiṃ amataṃ padaṃ. Tañca pana appaṭivānīyaṃ asecanakamo yavaṃ, pibanti maññe sapaññā valāhakamivaddaggūti. Dutiyasukkhasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena aññataro upāsako sukkāya bhikkhuniyā bhojanaṃ adāsi. Atha kho sukkāya bhikkhuniyā abhippasanno yakkho rājagahe rathikāya rathikaṃ siṅghāṭakena siṅghāṭakaṃ upasaṅkamitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Puññaṃ vata pasavibahuṃ sapañño vatāyamupāsako, yo sukkāya adāsi bhojanaṃ sabbaggantehi vippamuttāyāti. Khīrāsuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena aññataro upāsako cīrāya bhikkhuniyā cīvaraṃ adāsi. Atha kho cīrāya bhikkhuniyā abhippasanno yakkho rājagahe rathikāya rathikaṃ siṅghāṭakena siṅghāṭakaṃ upasaṅkamitvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Puññaṃ vata pasavibahuṃ sapañño vatāyamupāsako, yo cīrāya adāsi cīvaraṃ sabbayogehi vippamuttāyāti. Āḷavakasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Na khvāhaṃ āvuso nikkhamissāmi. Yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Pañhantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te phālessāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipissāmīti. Nibbāntaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya hadayaṃ vā phāleyya pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ kiṃsū suciṇṇaṃ sukhamāvahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ kathaṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ paññā jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kathaṃ su tarati oghaṃ kathaṃ su tarati aṇṇavaṃ kathaṃ su dukkhaṃ acceti kathaṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ viriyena dukkhaṃ acceti paññāya parisujjhatīti. Kathaṃ su labhate paññaṃ kathaṃ su vindate dhanaṃ kathaṃ su kittiṃ pappoti kathaṃ mittāni ganthati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ kathampecca na socatīti. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā sussūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti tadaṃ mittāni ganthati. Yassete caturo dhammā saddhassa garamesino saccaṃ dhammo diticāgo sace pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ evampecca na socatīti. Iṅgha aññepi puccassu puthū samaṇabrāhmaṇe yadi saccā damā cāgā khantyā bhiyyodha vijjatīti. Kathaṃ nu dānupuccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe sohaṃ ajja pajānāmi yo attho samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgamā sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalāṃ. So ahaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. IndaKavaggo paṭhamo. Tatruddhānaṃ. Indako sakkasūcī ca maṇibhaddo ca sāṇu ca piyaṅkarapuṇabbasu sudatto ca dve sukkā cīrā āḷavakena dvādasāti. Yakkhasaṃyuttaṃ samattaṃ.